Inong geudakwahi lam masa ihdad. Nah, satu. Kemudian, ureueng inong geudakwahi sunat atau geujak umrah sunat kedua kali. Maksudnya, sudah nyang wajéb. Memang dalam persoalan nyoe banyak yang sudah mengerti, tetapi biasa dilanggar. Jadi dalam persoalan demikian, kamoe lakée bak Agus supaya untuk menjelaskan, walaupun sudah mengerti ketentuannya bagaimana tentang masalah ureueng inong jak haji masa ihdad. Kemudian, ureueng inong jak haji sunat, kemudian umrah sunat hana mahram. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Ureueng nyang meuninggai suami, 4 buleuen 7 uroe pantang. Oke, bagian teubiet daripada rumoh. Le hal-hal yang dilarang dalam agama yang dalam kitab disebut dengan ihdad. Meunyoe di rumoh hana jiteubiet, jak haji. Bèk ilèe dalam kitab ngon ulèe mantong ka han meurumpok. Di rumoh, yang meninggal suami di rumohnya, gobnyan hana jiteubiet u luwa. Gohlom jak haji dan umrah. Leubeh-leubeh, ihdad nyan kon hak Allah, hak suami. Geutuléh dalam kitab, keupeue geupeuwajéb ihdad dalam agama nyoe saat meninggal suami. Tafajju', melahirkan rasa gundah terhadap suami nyang ka tuwoe. Walaupun gobnyan geujak u haji, walaupun gobnyan geujak umrah, geujak ibadah. Jih haji, umrah dengan Allah. Hablum minallah, rayeuk hablum minannas, suami. Karena hak Allah damé-damé, hak manusia meukeuriet-keuriet. Teutap huköm jih hareuem ureueng inong dalam masa ihdad berhaji walaupun haji wajib. Nyang ka walaupun haji wajib, pane na payah peugah lagi. Huköm umrah.